ama yanda ni gabwata inse ase kenyoro kia matongo yotoka se wodi ya Kiogoro ebunge ya Nyaribari Chachemeye County ya Kisii asomuyega bokomwenyo mugaka Peter Waro Aruya oyore tato mwabo oyo mubwaba director begeta seni kia Ndizi TV Jared Waro awasabanta banke baba wekerana eriokorwa engora yabo gochase ya matenya gusira gati yabo omo MCB wodi ya Kiogoro nabo igo abararikorwa segeta seni kia Ndizi TV bakora wanu manager wegeta senekyo John Kebati muri kito Demo Steven na Manke nigo yale sabali yo mwelio ya nyagosiro mugaka Peter Gwaro maigo yoko ba senseye asege kakie miake 52 family amate abairi n'abasanigo bayikirana asomo yego yora une kanisa ya St. Jerome ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Viwe rohoni mwako. Amate ya ime anyagosira nigo yaremigwa gwetera matera ebibungo byebuku amone chinkwana Sani wabatele ngambye mwana family yaito ya Ndizi TV ni matenga na ino mwana tusile sana kwa chagete wocha iga mbakagaiga na ino nabaida ne ngambye mwana igasimo ko na site na basisemya gati ya baikirana na muna bwatani ba Ndizi TV abubaru engora asoyo mobo Jared Gwaro asoko mosirio moiboli. We thank God for the wonderful memories and all the years he shared with us. We are honored to lift him to the Lord in the honor of the good man he was. Ekerona iboletwe na ngoro kwa Andrew Mumanyi. Ekerona soka izikaba kamba kapapa antivirus. Fata na gokile wansiniya. Amen sana. Abarayi baikirana na muno mu MCO Kiogoro Ward Walter Muchache oyore ngara se amate amana okwanire mirobiri ya magendera begete asaba menyi ba Kiogoro ngo batayipole sana asogo siritato mino nande obwanchani umubwate ogendere na obosani obuabete ase family tonainu ogendere nchirenga bneyo nyasaye bunarumya na nchena arwanete nkabwa ekerugo ya deputy majority whip jabana kinanya ala deputy whip igona nje tinde angana serikali agara ndwa nenda David Kiogoro ward ayonsi gakora kana sobu ya boino ne support yino na senge njelia moko na kukwana bya Kiogoro agara na nje nanya ala chinga kichingoro naenda kurwana ali Lazima wachache tuje hapa ili tukuje kuomboleza na mwanafunzi wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunasema pole kwa familia. Asante sana. Omoyego yuoni goera chinsa chia marogoba asomugaka Peter anyara kwenigwa. Asomoyego lero nigapa kwani banyara komoteba Peter Gwaro konyara koba omugaka bwekisemi omugaka bwogo semia omugaka omosemere tinyasaye oyubono onyalire kubanyora asebuna Ndizi TV tokorwe ngora yaito gochase amate ko reporter ya Ndizi TV kurwa iga sensemo ya Kiogoro egotoka sebunge ya Nyaribari Chache County ya Kisii Elietariane Demo Steven.